Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tu nipi pen nipi hun naudang nipi kal lina hi a, i lungngaih ding Lungdamna Lai Siangtho pen Mate a lian 5, neu 3 pan 12 ciang ahi hi. Hih Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah mualtung panin a nungzuipite, mihonpite lungdamna thu tangkona ahi hi. Hih lungdamna thu pen thupha ngahna thu tawh kisai a i zuih ding, i zuihhuai Khristian nuntakna lam hong lakna thu ahi hi. Tua hun ah Lai Siangtho Thak sungah Topa Jesu pen Moses a thak hi ci-in ah kigen in ah, bang hangin ah Moses thak ci-a kigen hiam ci i ngaihsut tak ciangin ah, Moses a masa pen Lai Siangtho Lui sungah ahi hi. Moses in ah a minam ahi Israel minamte saltanna panin ah honkhia dingin ah Egypt gamah pai kik a, a mipihte Egypt gam panin ah Israel gam Kanaan gamah a paipih tak ciangin ah lamkalah Sinai mual tungah paito a, Topa Pasian tawh kiho in ah, Pa Pasian kiang panin ah thukham nam 10 sawm pekpih la a, hih thukham nam 10 pen amaute i nuntak zia lam a lak nading thu ahi hi. Tua bangin ah Topa Jesu in ah zong hih mual tungah paito in ah, mual tungah tun tak ciangin ah a nungzuipite, tua ciangin ah hih mihonpihte hih mual tung panin ah thupha ngah ding, Khristiante lam hong lak ding thu hong lak ahi hi. A masa Moses le Moses thak a kilamdanna ah pen bang om hiam cih leh, hih Moses lui in ah amah thukham nam 10 tawh amah minamte lam lak a, Topa Jesu in ah hih i lungsim, i nuntak zia tawh kisai in ah lam hong lak ahi hi. Hih thupha nam giat thu a genna ah lungsim thu tawh kisai a, ei nuntak zia tawh kisai thu lam hong lakna ahi hi. Ahi hangin ah hih a kikhaihna ah bang hiam cih leh, hih thukham nam 10 pen i lungsim genna hi lo in ah, mihoih le mihoih lo pen bang tawh kiciamteh hiam cih leh, thukham a zui lote pen mihoih hi ci-a kiciamteh in ah, ahi hangin ah Topa Jesu in ah lungsim hoih a, lungsim hoih tawh mite tungah mihoih i suah leh bel mihoih hi ci-a hong ciamteh lam hong lak ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah hih khangno a nei piang khat in ah Topa Jesu kiang pai in ah bang gen hiam cih leh, Topa aw, nang kiang kong zui nuam hi, bangteng zui ding ka hi hiam ci a cih tak ciangin ah thukhamte zui in ci. Naupangno in ah, khangno in ah, hih thukhamte ka neu lai pek in ah ka zui khin ta hi, ci-in ah dawng kik. Tua Topa Jesu in ah bang gen lai hiam cih leh, nang in na neihsate zuak inla kei nung zui in, a cih tak ciangin ah hih khangno mihaupa in ah Topa Jesu a gen mah mang zo nawn lo in ah, hih a neihsa khempeuh nusia zo lo a, Topa Jesu na taisan hi. In ah cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, amah Topa Jesu tungah amah i lungsim puak pen hih amah i neihsa tawh a etkak tak ciangin ah amah i neihsa pen it zawkna ahi hi. Tua mawk in ah amah i neihsate a it zawk mite in ah midangte zong itna kiam semsem a, mite hehpihna, mite tungah huhnopna lungsim zong a kiam semsem ahi hi. Tua hi in ah hih Mate a lian 5 a neu 3na sungah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, lungsim a zawngkhal mite thupha ngah hi, ci-in ah na gen. Tua hi in ah hih lungsim a zawngkhal cih tak ciangin ah i neihsa, i lamsa a haute amau in ah thupha ngah lo ding maw? Mihaute Pasian in ah deih lo maw? Cih tak ciang mihaute Pasian in ah deih lo hi. Neihsa lamsa hau le Pasian hih zong, hih tungah Pasian tungah lungdam ko ding a, hih neihsa lamsate sung panin ah mi a zawngkhal mite tungah hehpih thei mite Pasian in ah a deih ahi hi. Tua hi in ah hih lungsim thu tawh kisai cih tak ciangin ah ei neihsa lamsa ei sung panin ah mite kiangah hopnopna lungsim, hehpihna tawh mite huhnopna lungsim nei a, a huh mite tungah thupha ngah hi, a cihnopna ahi hi. Tua hi in ah eite in ah hih thupha i ngah nadingin ah eite i neisa lamsate tungah lungsim pua lo in ah Pasian kiangah kinga ding ahi hi. Tua manin ah hih ei neisa lamsa pen bangci lungsim tawh Pasian kiangah kinga ding hiam cih leh, kei neisa, kei lamsa, kei hauhnate pen Pasian in ah hong piak manin ah ka nei hi ci-in ah Pasian kiangah i kinga, a kingate in ah thupha ngah hi cih nopna ahi hi. Tua manin ah ei neisa lamsate pen ei hanciamna tawh ngah ahih mah bangin ah Pasian in thupha hong piak manin ah hih neisa lamsa tawh eite in ah Pasian deihna bangah i zuihzawh nadingin ah Pasian in ah hong deih a, tuni Pasian in ah amah tawh phatkhawm ding a, ei neisa lamsate pen mizawngkhalte, nei lote tungah hopsawn ding a zong Pasian in ah hong sam ahi hi. A nihna, a lungnem mite in ah thupha ngah hi ci-in ah Topa Jesu in ah hong gen hi. A lungnem mi cih tak ciangin ah khat veivei ei bangzia neihsate tung panin ah ei in ah kei kiphatsak in ah lungsim kiliansak in ah mite nei lote tungah etneuna lungsim nei a, simmawhna lungsim neih tak ciangin ah ei le ei kihangsan in ah mite pen simmawhna tawh kihamsiat, kiko, etneu in ah tua lungsim pen Topa Jesu in ah deih lo hi. Ahi hangin ah lungsim a nem mi cih tak ciangin ah lungsim, hih bangin ah a lungsim sungah mite tungah hehpih thei a, mite mawhna maisak thei mite pen Topa Jesu in ah amah i gam luah dingin ah Topa Jesu in ah hong gen ahi hi. A dah a, a tau mite tungah thupha ngah hi ci-in ah gen leuleu a, dah a, kap a, hih bangin ah ahite bang hangin ah thupha ngah ding hiam cih tak ciangin ah, cih nopna in ah en dah lo ding maw, ei innkuan sungah sanggam le naute khat nusia leh eite in ah a dah lo, tau lo, a kap lo kuamah om lo ding hi. Ahi hangin ah a dah a kap cih tak ciangin ah ei mawhna hanga, ei mawhna hanga Pasian tungah hih eite in ah khasiasak a, ei mawhna hanga eite in ah hih khasia in ah, kap in ah, dah in ah Pasian tungah i kisik kik ding. Ei mawhna hangah kisik kik a, Pasian tungah i zuan kik ding in ah a dah a kap a, thupha ngah hi a cih nopna hi. Cih nopna bang hiam cih leh Pasian tawh kipawl nading, Pasian tawh kipumkhat nading in ah bang kisam hiam cih leh ei mawhnate kisik kikna kisam ahi hi. Ei mawhnate kisik kik a, Pasian kiangah thum kik a, amah tawh reconciliation a cih kilemna i bawl tak ciangin ah bek amah tawh kipawl kik a, pumkhat suak kik ding ahi hi. Tua mah bangin ah ei, tua ahih manin ah ei Catholic pawlpi sungah hih mawhsutna sakramentu hangin ah eite in ah i mawhnate kisik a, hih siampipa kiangah mawhnate i sut tak ciangin ah Pasian ei mawhnate hong maisak a, Pasian tawh kilemtuahna i ngah kik ahi hi. Tua mah bangin ah hih Pasian tawh kilemtuahna ngah kik tak ciangin ah Missa biakpiakna sungah Topa Jesu si le sa i san tak ciangin ah amah tawh kipumkhat suak kik a, amah i hong piak thuphate ngah ahi hi. Tua tak ciangin ah a hehpih thei mite tungah thupha ngah hi cih mah bangin ah hih hehpih thei thukham nam sawm sungah, Moses piak thukham nam sawm sungah hehpih thei cih kammal pan lo ahi hi. Tua hi in ah Pharisee te in ah, hih thuhilhsiate in ah bang, amau in ah midik, mipha, misiangtho pen koici na ciamteh hiam cih leh hih seh sawm za seh khat a pia zote, tua tak ciangin ah antang a thu ngen zote, tua tak ciangin ah hih bangin ah mi mai-ah hih Pasian thu tangkote in ah thupha ngah hi ci-in ah na ciamteh in ah, ahi hangin ah Topa Jesu in ah gentehna bang na genteh kik hiam cih leh mihaupa le Lazarus i gentehna tangthu sungah bang gen hiam cih leh mihaupa in ah a neihsa lamsa hau mah a nek dingte zong sahuai tungah dim zihziah, ahi hangin ah a gei-a om bangmah nei lo, nek ding nangawn nei lo, ama i piakkhiatna tawh a nungta bek Lazarus pen amah sahuai tung panin ah a guh a thim ding nangawn pia dingin ah amah in ah lungsim hoih lungsim pha nei lo ahi, hehpihna lungsim nei lo ahi. Tua ahih manin ah a cih tak ciangin ah hih mihaupa pen ama thukham zong zui kha thei ding, ahi hangin ah hehpihna lungsim nei lo, Lazarus a vengpa tungah hehpihna lungsim nei lo ahih manin ah Pasian tawh kigamla semsem a, Amah in ah hih Abraham i ang sungah Lazarus bangin ah om thei lo hi ci-in ah hih Lai Siangtho ah kigelh ahi hi. Tua tak ciangin ah lungsim siangthote in ah thupha ngah hi ci leuleu in ah, lungsim siangtho cih tak ciangin ah mi na gu lo ding, tua tak ciangin ah mi zi mi ta mawhsak lo ding, mi that lo ding, tua bek hi lo in ah, ei na i sepna khempeuh pen ei lungsim puak pen Pasian itna tawh i sep tak ciangin ah hih lungsim siangthona hangin ah i nasepnate pen siangtho a, Pasian mai-ah phatna ngah ding, Pasian mai-ah manpha hong suak ding ahi hi. Tak ciangin ah kilemna a bawl mite in ah thupha ngah hi. Tua ciang kilemna cih tak ciangin ah khat le khat kilem nadingin ah, khat le khat mawhnate kimaisak ding a, hih thuman lohnate om a leh thu mansak ding ah thupi hi. Tua ciang kilemna le justice a cih hih thumanna pen kithuah ding in ah, thumanna om lohna ah kilemna om lo ahi hi. Tua ciang ah kilemna om nadingin ah hih innkuan sung ahi zongin ah, hih phuaisi sung, pawlpi sungah ahi zong ei omna ciat ah thumanna om nadingin ah hihte in ah hanciam tek ding a, tua i hanciam tak ciangin ah kilemna om pan ding ahi hi. Tua manin ah kilemna om nadingin ah hihte in ah thuman it a, thuman tawh a nungta thei dingin ah hihte in ah hanciam tek ding. Dikna hangah bawlsiate thupha ngah hi ci. Tua ciangin ah a dik mite pen, a dik khempeuh pen bang dia, hei, a bawl ci na ah mi gilo khempeuh pen hei thongah om, bang dia, a bawlsia hi tuan lo in ah, a dik mite zong a bawlsia mi pawlkhat om veve hi. Tua in ah thuman lohna hangin ah hih a dik mite nangawn pen bawlsiatna thuak a, sihna nangawn thuak hi. Tua in ah bang ahi hangin ah amaute i letsong pen bang hiam cih leh vantung ki-ukna sungah kilut ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah kamciam hong nei ahi hi. Tua hi in ah koi thuzui u le naute, tuni nipi in ah Topa Jesu hong hilh lungdamna Lai Siangtho sungah ei thupha ngah dingte pen i lungsim tawh, i nuntak zia tawh kisai a, ei nuntakna sungah i lungsimte zawngkhal cihte, ei ni neisa lamsate Pasian tungah Pasian hong piak hi ci-a Pasian kiang lungdam ko ding, phat ding, mite tungah hehpih thei ding. Tua ciangin ah mite i mawhnate maisak ding, tua ciang thuman a it a deih mite hi ding a, tua thumanna tawh nuntaknate kalsuan ding a, tua hi leh ei nuntakna sungah Pasian hong teng ding a, ei Pasian ki-ukna pen ei nuntakna sungah om ding ahi hi. Ei Pasian ki-ukna pen ei nuntakna om tak ciangin ah, ei nuntakna pen ma tungah Pasian i ki-ukna sungah eite in ah lut zo ding a, Pasian i gamah vantung mite, mi siangthote tawh ni khat ni ciangin ah eite in ah hih thupha ngah minam, thupha ngah mi hong suak ding ahi hi. Tua hi in ah eite mimal khat ciat in ah hih thupha a sang tek thei dingin ah hanciam in ah ei lungsimte Pasian kiang ap in ah eite in ah nisim nuntakna vekpi in ah hanciam tek hi cihna tawh ma tawh a ni ka lungdam.